Tagsd la pʋʋsmã ne dasmã yiib tɩ d ka na n wa b yi wã yẽm yibe wa sa yeele d na n pʋsa kam pʋgdba Sandrine Zuguri sẽn zĩnd ka dasmã yopoe n tõoge n taas yãmb kiba wakat wa tɩ tõnd na n loeed walba teedo tɩ sẽn sogl kiba wakat rũndã Sandrine Zuguri masĩndãmã zĩgi Alɛ Courriol Rogatien Ibutekun n paasa Toussaint a Gelebu rũndã kiba wa zuri alla woto. État de la pʋʋsmã tɩ d na la taab n kẽng koosɛm tɩ william tɩ OSC rãmbã lagm n tar sur-zãka b nonogo n tɩg n ka président Roch Marc Christian Kabore la pʋʋs b neb zaam n paoongo la b tõoge n kõ bãmb me tagsg sẽn kẽnd n tõnd zamaana no-kẽndre na wata la taab n kẽng Tchad n tɩ william tɩ Tchad soolmẽ wã président maréchal Idriss Déby Itno b naamã baoobo a noorã yoob n soab la wotone vɔta maaname la pag nan ka luba pɔgto la sõsg ka tara yam leoogom sãn-biisi tõnd kiba wa zurad na n yɩ woto ka le ka ned na n taase la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bir yelme pʋʋsmã tɩ nan tala taab n kẽng ko-sɛm tɩ ko-sɛm n tar yam leoogo n tɩ tẽ taab tɩ OSC rãmbã lagm n tar sulli b zãka b na-noogo n na n tɩ pʋʋs président Roch Marc Christian Kabore wala yãmb sẽn get woto tõnd wã pipi b tʋʋm toogo la pʋʋs b ne paoong tɩ bala Burkina bɛ rãmbã sẽn dɩk b fãa la fãa gilli n kɩs bãmba tɛka OSC rãmbã lagm n tar sudã n ka tõoge n tɩ pʋʋs b ye dɩll b yẽsgã pʋga b kell n bɛdame n na n kẽng président Roch Marc Christian Kabore pɛlga sẽn kẽeda ne maoor ninga b sẽn be sẽn kẽeda ne nin-koodb b sẽn boond tɩ terrorist rãmbã wɛɛngẽ sẽn kẽed ne n ba yedb rã COVID-19 fãa OSC rãmbã lagm n tar sulgd koɛɛ-koɛɛga tɩ yaa sɩd tɩ bãmb pabga kibare tɩ COVID-19 fãa a tɩɩmã a vaccin wã a wata Burkina Faso la gũusgu n be beene tɩ relame tɩ b maan wala gũusg buud toor-toore tɩ yaa sɩda tɩ vaccin wã sẽn wad wotone wã b ka na n modg ned baa yembre t'a tõoge n sak tɩ b vʋdga ye d na n wa tɩ baas ne bãmb sẽn sɛg président Roch Marc Christian Kabora b goma Burkina bɛ rãmbã na tõg n wʋm taab yɛla b sẽn boond tɩ réconciliation nationale la n wilgd n ba tɩ tõnd sã n pa zĩnd tɩɩga yembrã maasmẽ d ka tõe n naag taaba n gesd b yirã me b wɛɛng ye d na n talla taab n ba professeur Albert Ouedraogo tɩ bãmb n yɩ sulla taoor soab tɩ b tɩ yek président Roch Marc Christian Kabore tɩ b kõd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tõnd waame na wa pʋʋs b zaam n paoongo élection n loog tɛka tõnd nan ka paam n wa pʋʋsb ye la rũndã la tõnd n wa n na n pʋʋs b zaam n paoongo n dat tɩ tẽngã tõog n gãan bãane wa bãmb n yeel b programme wã tõnd miime tɩ t'a soab n weesa ket n beeme tɩ tõnd yet tɩ b kell n fo kalle n tõog tɩ b yi tõnd tẽngã tɩ b sẽn be tẽngã pʋga ka tõe tɩ nebã gãan bãan ye ne wʋsg zoeeme n basa b tẽmse n bas b rogo sã n ka tõog tɩ b leb b tẽmsẽ wã ket n yaa fare yiib n pʋgde yaa mim tɩ coronavirusã yaa bãag n sɩd yaa kẽnkẽ ne dũniyã fãa tɩ b na n gom tɩ vaccin n wa vaccin wã yẽ ned n na n yet tɩ a kisa vaccin wã ka be la vaccin wã n wa wã tõnd nan ka mi a n tõe n tɩpe bã n ka tõe n tɩpe mõs yeelame tɩ pĩnd n gũs meng la wi-kʋdre tõnd ka rat n yet tɩ vaccin wã tõnd ka rata ye la tõnd datame tɩ gũs n meng zĩndã pʋgẽ n paam n gese vaccin wã a na n sõnga tõndo al wakat bʋgo yaa rẽ la tõnd me n wa n na n togse tɩ nin-buiidã wʋsgo zoeta vaccin wã tɩ kẽer yet tɩ b rata vaccin wã b yeelame tɩ vaccin wã yẽ a na n wa waame la ka na n yɩ modgr tɩ Burkina bɛ kẽng n tɩ vaccine meng ye b na n waa ne vaccin wã la Burkina bɛ n dat n vaccin tɩ na kẽ n tɩ vacciname la ka tõe n yet tɩ yaa yɩ modgr ye tɩ ned kẽng n tɩ vaccine ye wakat kãngã tõnd sũur yɩ noogo. Ne tẽngã taoor soab koɛɛgã yaa réconciliation neb na n tõog n le yõgem b mengã. Tõnd goma rẽnda ne tẽngã taoor soaba la sɩda ned n na n yet tɩ a ka rat tɩ tẽngã gãnd bãane, a ka rat tɩ sugr wa n yet tɩ n na n kõ to sugrã yaa beoog fo meng wa n dat n sugr fo meng yĩnga. Tõnd yẽ n bee a pʋgẽ la sorã yaa woko ã yaa ligd la fo mense ã yaa log n sãame yẽ manegrã yaa naana la sã n yaa yõor n yãke yẽ goma yaa toogo. Réconciliation wã yõor n yãgs waoogame la yõor sã n yãke tɩ yãka yõorã ka yet tɩ yẽ yãke yẽ sugrã yaa toogo. Yaa rẽnna la tõnd wa n na n togse tɩ yel-bãmbã fãa sã n kõ taab koeese tõeme tɩ paama goama baoosgo n tõog tɩ tẽngã gãnd bãane. Bɩ Wẽnda gãlgr zamaana bãane tɩ nan tara taabã sẽn kẽng Bulmiigu sẽn wa n tɩ yɩɩda tẽn-gãan bãnd neem ninsb sẽn be be tɩ boond koɛɛ-koɛɛg tɩ brigade gendarmerie sẽn kõ Bulmiugã b sega kiba kɩtbã rũnd kãngã ne daarã n na n kõ vẽenem sẽn kẽed ne tʋʋma b sẽn tʋme tɩ tar yam leoog wʋsgo wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ yɩ avril la kiu rasem a nu la gendarme dãmbã beene na n paam kib-kibe nasaar dãmb boonda soab tɩ alerte tɩ montɛɛre la b zuk yã a yɩ tɩ zaamẽ bala b na n tõogame n kẽng wala sõng naaba zaka yembr pʋga n tɩg n tõoge n na n paam montɛɛrã woto ne sẽn da be roog pʋga dɩl sã yaa ne lasd chef a woto yãmb sẽn getbã wilgda koɛɛ-koɛɛ bala tɩ sã yaa ne sul ninga bɩ bee ninsb sul ninga sẽn be b tʋm kãngã n pʋgã wilgda koɛɛ-koɛɛ tɩ b tara neda bɩ neba sẽn yuusda n dɩkd wala kom-bõolgo n lʋɩɩsd b taoore tɩ b tõe na n sõng wala wagdmã wɛɛngẽ dɩl b sẽn seg kiba kɩtbã rũnd kãngã ne daarã n na n kõ vẽenemã adjudant chef major Marcel Zungrana bãmb la woto ne bãmb yaa seebã sẽn kõ Bulmiugu gendarmerie wã b wilgame tɩ bãmb pabga monte sõor sẽn ta bãmb 17 n deese b pabga drɔɔgã kelgda moorã sõma droge kilogram 40 n deege bi-beesã b sẽn pabg n yõga b sõor taab bãmba b yoobe ne neb ninsbã b sẽn da yãke tɩ bãmb yɛgd n wʋkd kambã wat n tɩ b kẽesdba sã n yaa ne tʋʋm kãngã neb sẽn boond tɩ recrutement wã. D na tala taabã sã n kẽng sãab commune pʋgẽ tɩ wilg yãmb tɩ sul ninga sẽn geta zagame tɩ bõn koɛɛka tɩ Société Immobilière Afrique Génie Bâtiment bãmba n na n lʋ taoore tɩ b na n tõog n me zaga sõor kõn bãngã sõd beene sẽn kẽed ne tẽngã taoor dãmb no-kẽndre b sẽn da zoe n gãlge moore b sẽn mooda nin-buiidã na tõog n paam zagse n gãanna tʋʋm kãng paka kolemsg b sẽn boond tɩ lancement kam pʋgdba a Sandrine Zugri na n gilla lame n taas tõndo. Yaa sor kãnga b sẽn boond tɩ voie de contournement wã sɛɛ bala la tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Afrique Génie Bâtiment wã koɛɛ-koɛɛga AGB wã rãmba rat n me cité buudu sãabã commune wã tɩ yɩɩda zakẽ rota wotone wã ad boond-b lame tɩ 1000 logements sociaux et économiques. Avril la rasem piiga sẽn looge tʋʋmda taoor dãmbã le paas goof neerã ad b tɩ regelga pipi tãn-koɛɛ. Tõnd tʋʋmda yaa wa tõnd n yeel mos moorã wã pa tõnd premier tʋʋmdɛ ne gouvernement ye tõnd dẽng n tʋm nebã noor ka tɛka tɩ confiance zĩndi sɩsɩdã zĩndi yaa rẽ la b n sak n maan partenariat wã sɩno yẽ miime tɩ promoteur namba waoogame la pa nebã fãa la ba sakd n maan ye. Donc sɩno projet wã yaa projet bedre tõnd pa na n ta bala n sõog sorã bala tɩ ya roodme bɩ ayo tõnd na n maana caniveau namba tõnd na n tʋma tʋʋmã normale n goudronner grande voie namba ne VRD secondaire namba tõnd na n tʋma sõma yãmba fãa na n yãeme puisque tõnd tog accompagne naaba donc yaa naaba accompagne gã yaa ro-bãadgo nebã sẽn na paame hay tɩ sõma ning bug namba ne ko namba maan soaya hay tɩ sõma tɩ nebã fãa sũur yɩ noogo. Ya sẽn tũ ne gofnera sẽn sigl projet yembr tɩ boond tɩ Programme national de construction de logement. Projet wã no-kẽndre yaa na n sõng nin-buiidã sẽn kẽ ne zagsã wɛɛngẽ tɩ ba me zu-loeesã na n tõog n bʋʋge la sãab cité wã ad yaa zag sõor sẽn ta 75 la b na n dẽng n me n kõ nin-buiidã yẽ yaa bõn-neerẽ tɩ kõ sãab gilli tɩ b pʋʋsd goof neerã le paase AGB rãmb n yɩlemde. Sãaba, président de la commission affaires générales de la mairie de Sãaba. Wala tõnd sũurã yaa noogo ne ministère nebã sẽn wa n na n ges tʋʋmdã la b yãag tʋʋmdã. Ça veut dire que wilgame tɩ promoteur bɩ a zʋʋre bɩ a tara sɛb normal le yaa woto la tõnd commune sẽn data. En fait, ned sã n mi wa re, tõnd commune délibération bɩ a modg n paam ministère n paam autorisation rãmbã ne COTESCO rãmbã sɛba fãa yille n wa tõnd yãada wa sẽn segda. Yaa rẽ so tɩ me délégué maam tɩ tõnd wa na n yãag ne ministère tɩ b bãngẽ tɩ tõnd sũurã yaa noogo ne AGB, parce que b tũu la loi wã sẽn yet tɩ b maan bũmba la ninga wã fãa. Donc yaa tɩlɛ ne tõnd mairie wã masã tɩ tõnd yãage la loi wã yʋʋr yĩnga. Voilà, c'est bon. Tʋʋmd kãngã pakra loogr poorẽ ka ne kuiga yoog bala nin-bũidã na n paam b zagsã n kẽ. B kos-b lame tɩ b ra tol n yɛɛse b tall tẽebo tɩ bala bãmb waame na n tʋme bãmb ka na n wẽg nin-buiidã ye. Na n yɩɩ tɩ tʋʋmdã yɩ tao-tao entreprise a bao zĩig bala b tʋʋmdã sɛɛga na n yɩle na n paam n maan b toor n tãn koeemse. Yẽ fãa wã yaa na n yɩɩle tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ var-var. Be wẽna kɩ tɩ tʋmd n yɩ var-var la yɩ sõm tɩ d na tara taabã sẽn kẽng kalgõ n tɩ wilgame tɩ pagb lagm n tar sulb sẽn boond tɩ pag la vɩɩm bãmb yãka dimasã b rɩla kiuurã sẽn pila yembre n na n vɩɩmde bãmb me teel taab wɛɛngẽ. Dɩl b yãka yaam n na n teel neb nins b sẽn zoeba n bas b zagse sẽn kẽeda ne yõ-koglg kaalmã ne pagb ninsba wala neb ninsba sẽn be wala komsg pʋga. Dɩl d na n bab sakam pʋgdbã sãdg n zugri tɩ b tɩ gil tʋʋm-kãnga taas tõndo. Avril la ra sẽn pii la a yembre pagba sul ninga b sẽn boond tɩ association féminine pag la vɩɩmã ad b noogã kal-gonde sẽn wogdg saka yembr zoɛtbã sũyã yaa koodo sẽn ta tõnd a yembre lob rɩk wotone na n sõng komsã tɩ b boond tɩ personne vivant avec un handicapé. La sula no-kẽndrã yaa sẽn kẽ nob tʋʋmdã b sẽn soglge tɩ b boond tɩ journée de solidarité wa sẽn yaa raare bãmb me sẽn yãke na n tẽege neb ninsã nus sẽn ka tar tɩ poorẽ dãmba. La rasẽm a naase lob rɩke na n paam n deeme. Rasem a naasã wotone wã b boonda lame tɩ kal-gonde tʋʋre. D na n tɩ kelg sula taoor soaba bãmb yʋʋr yaa Safiatou Compaoré. Kũunã tõnd kõ wã yaa mui la safãnne tõnd paama mui tõnd da segd n paamame tɩ yɩɩd woto la yãmb la sẽn ne tɩ ka le yaa naana wã la. Donc tõnd paama muiã sẽn zemse n na n paam n kõ pʋg-kõpa bɩ déplacé rãmbã ne nins b n paam b yɛl n yi tẽngã wa kẽ wogdg tɩ ka naana bãmb dãmbã la tõnd paam n kõ koms rãmbã la tõnd paama pʋg-kõpa wãna me n sõng ne kooda. Voilà, bala tõnd yãka rasma a naase n na n maane tõnd festival la yãmb yẽndame pagba koosa brochette dãmba koosa rãam dãmba b maana défilé rũnã yãmb yẽndame playback rãmb zĩndame bon yɛl wʋsgo tõnd maaname. Sula tʋʋmdã sẽn be a noor n vʋk n soab zugu rog n mik nam-namsã sɩd n ning b la zelem sõngo b no-kẽndr sõngã yĩnga. Bõsda wẽnd tɩ tõnd manamba pagba yaa tõnd manamba wẽna koosba wẽna piis bãas n basba tɩ meem tɩ d zamaana yaa toogo dɩ a dĩsã sẽn kʋʋda yaa pag n doge ned sã n tar n be log to riri rao-paɩ fãa ba yãmb yɛs ka wa yaa pagb n doge. Donc tõnd bõsda wẽnnaam tɩ wẽna kell ne zã pagba ba tõnd na n le rogame la yaa pagb la n na n le rog n paase. Donc yaa rẽ kɩ tɩ moonã be tɩ bãmb sã wa wʋm bãmb yaa kam soglgo yaa pagba zems taab ne nin-buiidã zems taaba ne la b yetɩ tɩ rẽnname tɩ tõnd wa n wa rɩk koɛɛgã n taase wẽnd la bãmb yʋʋr yĩnga tɩ wẽnna kõ pagã pãnga a bee kal-gond naab soolmẽ wẽna kɩ tɩ kal-gond naab teelba ne b soolmã rãmba tɩ b tõog tɩ yel-kãngã buud sã n be tẽng pʋgẽ n be sak pʋgẽ a zẽkda saka yʋʋr la a zẽkd tẽngã yʋʋre la a zẽkd buudã fãa yʋʋre. Yaa sũ-noog pʋga la sula rãmbã ne zoɛtbã n naag taab n kɩrme laafɩ la zems n taar pʋga. Komsã maana b sẽn boond a soaba tɩ défilé de mode yẽ loogr poorẽ b rɩka waoogr kũuni rat n yeel wala attestation rãmba na n taas nin-kãn fãa. D na n tala taab n kẽng zãma zẽnga masad na n kẽnga pipi Benin tɩ wilgame tɩ dimaasã sẽn loog la Benin rãmb yɩã. Na n yãk b yamleoog naaba tẽeda taab tɩ sã ne président Patrice Talon baooda naama a noora yiim soab la woto ne wakat kãnga na n kɩɩd parti politique rãmb sẽn be beene bãmb yɩme na n wẽ no-bɩnga n wilg tɩ bãmb datame tɩ nin-buiidã b nuk b noore ne tʋʋmdã dɩl yaa dimanche zabr wakat n naase la bureau de vote dãmbã na n tõoge n pag b kolemse la nan tɩ tʋʋmdã wa tõog n sɩng rasem a yopoe sẽn looge a yɩɩr tusda tak tɩ bala ra yaa kẽnkẽ wʋsgo sẽn kẽeda ne nin-buiidã ne taab soka tɩ l n yɩ sababu tɩ neb sõor sẽn ta neb a yiibu b na n tõog n maan wala kɛɛlem tɩ da tab tɩ sã yaa ne Cotonou wã neb koabg pʋga y wilgdame tɩ yaa neb pistã la sẽn tõoge n kẽes b menga vɔta loogr poorẽ wã vɔta pʋgẽ wã yaa fare dɩl yaa t'a la t'a sẽn wata la ned fãa na n tõoge n bãnga pãn la gĩs beene wakat kãngã ne wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ sã yaa ne président Patrice Talon bãmba ka gũusi bãmb n na n le tõoge n paam wala naama Benin soolmẽ wã beene. D na n tala taab masãm sãm-bɩsi n kẽng Chad n tɩ wilg yãmb tɩ Chad beename yɩ dimaasã président maréchal Idriss Déby Itno b sẽn baood naamã kelg neere a noora yoob n soaba sixième mandat dɩl wilgdame tɩ nan tɩ nebã wa tõog n kẽ naamã baoog pʋgẽ wã neb nins b sẽn da dat b n wags b naamã baoob ne nin-kãngã ne soaba b tõogame n pɩẽng b fãa gilli tɩ b na n kẽ wala a gɩdgmã bãoogo bãn n dɩ fãa gilli vɔta yaa bũmbu sẽn ket n dabd wala taoore dɩl wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ b sẽn be sõdg pʋgẽ wã yaa b rɩla kiuurã sẽn pisi la a nus n wat la b na n deng n kõ pipi gɛɛla wã b sẽn boond tɩ résultat provisoire yaool n gẽeme wã kiu rasmã a nu masã n wilg ned ninga Chad beene sẽn na n yɩ Chad naabã. Kala tõnd na n yals d gota wẽnd tɩ Wẽnnaam mong tõndo ne bõn-yɛng gosgo Wẽnna kõd wakat sẽn wata.